Wapi kule Makueni Boys Band ũtongoinĩ wake Pupa Simba. Yeah. Mũkamanatha kana nĩ mwĩwe. Lakini mwana aĩ mũtini wa wathi man. Ĩvinda yu. Mwana aĩ mũtini wa wathi. Yeah, nĩ watinawe. Mwana watinawe kĩndũ. Nĩ watinawe. Ela atinawe ũyu. Nĩ watinawe. Ela atinawe ũyu. Bali wawetũgi. Ela atinawe ũyu. Basi wawetũgi. Ndambo kila. Ndambo kila. Sawa. Kama mazapelete ya kĩndũ kĩ. Nĩ sawa kamwetangi. Kũtina wathi. Tina wathi mwana aĩ mũtini. Atombo manza appetite ya wathi mani. Ulikana ka video kai vandu ka nini, ka mzee konekana kaizunga zunga kule. Mwana siko ni zunga wa studio. Nina kwe, ndapo kilia, please. Hadi like na kazele kaki. Kamzele kaki, ka video kana tumĩtwe. Ndisi bandai, ndisi ni cha, cha. Ndiko kauwe. Mwa ngiri 700, ya, na kwa mumelezea, zilingi ya naima. Wale wa no, eka na kau. Kala kana atwilwe nĩ mũndũ ngũma, mpaka kavalũka. Ndũlikana? Kana atwilwe. Aende basi Mungu nguonie. Kwa mbete, mbete, mbete. Kutulwa, kutula. Yani, oh, kusungithwa. Na kazi maita appetite cha thini. Asi nĩ ma appetite ma cha thini. Mazi, kane na tongu, nĩ nzaa ĩla yũkamba. No, vivia. Aiye, ndio vivia. Ketha atongi nĩ manonye video kau, tafadhali twai mũlyo. Mbea mozi mũlyo kwangu nĩ azimu. Akatukitocho, akatukivizwa. Aiye, ba. Watheleile. Athandathelwa tumengi. We? Kani ngitwovevya vau, kutionjome vu. Atu mengili tumutambue. Tumutambue. Aye, unde na kindu. We. Atieliwa 120. Mazi nina mathĩna. Maja ninge. Serikali ii sya county na serikali nene ninengete matatwa kũndũ kwĩlĩ. Yu nĩmanthĩnĩte na namba ya CS wa health. We, ĩno nĩ makai mwase mshapona. Ona vaimana ma kwa sivitali. Vaimana ya kuita. Mshapona. Ndikaita. Lakini kadem kaketwa Susan Wafula. Ĩĩ, syĩtwa yĩva? Ushaandika. Si Susan na mũwanja. Kĩndũ kya mũthemba. Mungu zezi masyĩtwa asu monthe nĩ kana kana mashida. Ai. Twende na mwanza masyĩtwa asu. Hiyo ni mali safi. Twende na mwanza masyĩtwa asu sana. Mũndũũme no mũndũũme. Na nĩnaeleasya mũthenyanĩ wa iyo katika misingi. Tofauti yenyu. Maũndũnĩ ma kwenda. Nĩw'e tũtetwa matelemi. Na angũtewezano. Yu tofauti yenyu na itu na nenda kuelezea. Ati mkaka kũkĩtwa Susan, yeah, Wafula. Wafula, yeah. Na the namba nĩ ngũmana. Tofauti yenyu na ithyaka. Yeah. Nũndũ aya mothe atũma 40 bob. Nĩwamanya yu athelilwe. Andela kũtamaa ũvyũ. Ndia. Yue, tofauti yenu aume na aka ya kwendani. Na nĩkwetete ivave Wafula, eh? Yeah. Inyuĩ mwĩ andũ ma kwona na kwenda. Ndate kwa isu. Mũmbĩtũ. Yeah. Kwona na kwĩka ata? Kwenda. Na kwenda. Yeah. Lakini na ithyaka, we take time. Sano, onokona mũndũ wa mũkwĩara. Ĩla ũkesa kuona mũndũ mũka akwandĩkĩa, "I love you." Yeah. Wĩamini kana iw'o? Yeah. 'Cause we don't just love. We take time. Tũkeloela, tũkeloela. Ũkethĩa nĩwĩsĩ kyo kĩla ũkwandĩkĩa "I love you" nĩ kyaũ. But for you, ona mũisũanĩa kelĩ. Yu nakwĩa ũndũ ũndũ ĩvindanĩ yĩla masi ũnaumia masi mwangangi ũnaĩ wa health, yeah? Kĩla mũndũ ũme w'onthe anethĩa evu katika update ya kyaũ? Ya COVID. And especially masi ake address. O tũmũsisye. O mũsisye, mwĩanĩwe. Now we have Wafula. Watilikanye. Mkamba mjanja ila visa nyumba kwake. Nake maithe. Nake na kuma ya zina. Nĩ na enjoy o tũmasaa o tũseo. Kana ya me. Aya, ehe, aya. Aya. Yu ĩvindanĩ yu ya masi wethĩa ĩvindanĩ ĩla mũtai. Ĩvinda ĩla mũtai ũkũ address. Vengo mũndũ etha. Ĩ mũndũ ũkweti ũ. Mũndũ ũme. Ĩ mũndũ ũme. Lakini sa ĩla masi ũkũ address wethĩa. Ona wasya kũla kwĩ live. Ĩ namba yĩ yũlanga ngũ wa ala mende, yani, kwa ala mende na view. Ĩthikĩĩsya Mercy, ona tũteew'a ũndũ ekwasya. Mwakita. Kendo, wona, tũteew'a ũndũ ekwasya. Na ise nũndũ ngũlikana kĩla kyanenga na update ũketha ũndũ ĩsĩ kĩla kyaendelea nĩ kyaũ. Lakini nĩwĩsĩ nĩ matũkwadresia. Nĩnĩkĩte on air, lakini nĩkwĩwĩa syana. Nĩkĩtwategemea kĩla kĩ katika maũvoo. Lakini wĩloele kyaũ, live ĩsu ĩmĩkĩte va. Nũndũ wĩloelete sio suma syekĩte ata, weloela maũ make, weloela kaũthyũ kake, na ningĩ wana very beautiful, no, very beautiful, eh? Yeah. Yu inyonthe nĩmumie Masini, ate nĩmwende na ũlwai Masi. Yu tũkĩte kũla kwĩ Susan. Mwĩ kũla kwĩ Wafula now. Kwĩ Susan. Yu kĩla mũndũ katika means, katika what, wĩw'aĩ, mimi hata nishapona. Amela kwĩw'ĩa tei, nĩ ma MCA ma Masakũ. Oh, nũndũ wa ũ speaker. Asu makavĩtũkĩle syĩndũ matekwĩsĩlya. No, we are kidding, eh? Mwĩkala twatwete mathĩna va. Lakini asu malea kwĩsya nesa sana. Asu makavĩtũkĩle syĩndũ matekwĩsĩlya. Ma MCA ma Masakũ me thĩna. Maũme. Makavĩtũkĩle syĩndũ matekwĩsĩlya, lakini yu mũmbĩtũ sana inye. Yu, na mwĩ thĩna mwingĩ mũno. But for ladies, ĩla kĩo mũndũ mũka akwĩ, yu katani ũũ witũ akesa kũandĩkĩa, "I love you." Yeah. My friend. Nĩ manya nĩ mwende. Ai, mana wĩ mwende. Manona esililye for more than mwei mũima. Yeah. Aikesa kũandĩka that message. Lakini kwa inywe, nĩ kuona na kwenda, na wambĩie kwĩta mata. Yeah. Muko na shida sana, my friends. I don't know why. Ama mwĩ thĩna. Nĩ kyaũ? Nĩ ĩtomo. Nĩ kyaũ? Nĩ, mbona no ĩtomo tunaweta the other day? Nĩ kyaũ sana? Waile ĩtomo. Na tuombi ũu. Na muombi, na sana we a good example. Nichome nisichome. You are bad. Nichome kana ndikachome. Ndikachome. Niweke kabibiti. Kwanza, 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 mo. Kabibiti, kabibiti mchoma. Nĩngũnenge. Sana nenge kabibiti. Nĩnongela. Ngai nĩenda ũchoma koko chuku. Choma. Nenge kabibiti. Amba nenge kabibiti. Ndinde sio baba. Si you have money. Si basi mo. Si you have money, sana. Now, katani na Veron wala wakietene. Ola ũkĩmbea kana no. No, ola ũkĩmbe. So, ola ũkĩmbe, nĩ sana kana nĩ katanu kana no? Nĩ Vero. Nĩ Vero. Yula Vero wokie waĩva, wĩmbĩa makademu kutika zio. Twekala, katanu oka, wambea kuno ndwaie kana. Na itu katongi ova. Ĩndĩ basi wa baba. Anyway, karibuni sana, nĩ kana tũkwatanie vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Twĩthĩwa tũkwathĩte 3 good hours of pure what? Kumya stress. Tũatĩĩe kwĩsĩla Facebook, Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Ũnachoma. Kũla kuna sinu nae. Ona ndiye nozokazoka na kwĩtina vejoi. Ndiye nozoka tira vejoi. We? Nũndũ vethĩtwe, na ndwĩtete. Ebu jitete. By the way, it's very true. Nandiyitetea nona nĩw'o. Aya, Instagram Athiani FM Kenya. Tũatĩĩe mwĩthukĩĩsya ũkavye, ũtũkwatĩĩe va maũndũ mailye ata? Mwĩ thĩna ũsu sana wa kwona na kwenda. Na ndiamanya ĩngĩ nũndũ ĩ, ndĩ mũngĩ, nakomanĩie o vandũ. Nenye na fall. Ai, nĩ va vau? Yeah, eh? Va? O kũu mtaani. But ti kũla kũfall kwa, yani, new'o nendeew'a nĩwe. Ila Amos nĩkĩa football. Nende mũtũnge ngili. Mũtũnge. Ila mũtũnge ngili. Amos. Ndithĩna. Eh? Amos ndithĩna. Kwaje, kwaje. Kwaje. Ati, mbona una fall hapa we? Eh? Una fall hapa. Hizi ni zio hivyo. Kana tuya after. Hizi kitu. Kana tuya, hizi tukwe ofe. Tukwe ofe.